মিছন APSC এই আমাৰ ইউটিউব চেনেলটোলৈ আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি আমি ডিছকাছ কৰিম APSC প্ৰিলিমছৰ এজ এ অপশ্যনেল পেপাৰ হিচাপে 2015ত অহা কুৱেশ্যন পেপাৰখনৰ ছেকেণ্ড পাৰ্টটো। ইতিমধ্যে মই প্ৰথমটো পাৰ্ট আপলোড দিছোঁ প্লেলিষ্টত, আপোনালোকে কাইণ্ডলি ভিজিট কৰি চাই ল'ব। যদি আপোনালোকে পোনপ্ৰথমে মোৰ চেনেলটোত আহিছে যেন প্লিজ লাইক কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব, ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব, কিয়নো এইটো চেনেলত মই চিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিং ৰিলেটেড যিমানবিলাক এক্সাম অসমত অনুষ্ঠিত হৈছে প্ৰত্যেকটো কুৱেশ্যন পেপাৰৰে ডিছকাশ্যন দিব ট্ৰাই কৰিছোঁ। কাইণ্ডলি মোৰ চেনেলৰ প্লেলিষ্ট আপোনালোকে ভিজিট কৰক, চেনেলটো লাইক কৰক, ছাবস্ক্ৰাইব কৰক। চ' আজি 21ৰ কুৱেশ্যন নম্বৰ 21টো আমি ডিছকাছ কৰিম। কুৱেশ্যন 21ত সুধিছে এ লুজ ইউনিফৰ্ম ষ্টেণ্ড উইথ ৰাউণ্ডেড গ্ৰেইন হেজ এন ইফেক্টিভ গ্ৰেইন চাইজ অফ 0.05 cm। আমাৰ গেইন চাইজটো দিয়া আছে 0.05 cm। দ্য কোএফিচিয়েণ্ট অফ পাৰ্মিবিলিটি অফ দ্য চেণ্ডৰ কোএফিচিয়েণ্ট অফ পাৰ্মিবিলিটিটো আমাক সুধি আছে। চ' আমি জানো এলেন হানছনৰ ইকুৱেশ্যনৰ মতে 100 into d10 square is nothing but coefficient of permeability, okay, KW. So আমি যদি এটো কৰো, so we'll finally get 100 into d10 or value to আমাৰ 0.05 whole square হৈ গল। So finally we will get option A, 0.025 meter per second. Question number 22 to দিছে in a saturated soil deposit আছে, তাতে density to দি আছে 22 kilonewton per meter। the effective normal stress at 5 meter depth, 5 meter depth ত আমাৰ normal stress দিছে effective normal stress, মানে effective stress আমাৰ 5 meter depth ত আছে। so very simple, আমি কি কৰিম, আমি 5 meter depth ত লাগে effective stress। so আমি কি কৰিম, so আমি total stress to প্ৰথমতে আমি ফাইন কৰিম sigma, okay, অকমান আমি মোৰ বাৰ্সটো ডাঙৰ কৰি লৈছো। sigma total is, okay, sigma total to আমি জানো sigma total is nothing but gamma into depth, gamma into d। so আমি পাই গলো gamma value to আমাক দি আছে 22, that is density, and depth or value to আমাক দি আছে 5, so we'll get 1110 kilonewton per meter square। but for effective stress আমি কি কৰিব লাগিব, pore pressure to minus কৰিব লাগিব। so pore pressure is nothing but, pore pressure আমি জানো, so we have a depth of 5 or let's suppose our water density is 10, so we'll get 50 kilonewton per meter square, okay। so আমি পাই গলো 50 kilonewton per meter square। so আমাক লাগে effective stress, right? effective stress sigma effective is, or sigma bar is nothing but sigma t minus u, so total pressure minus pore water pressure। so finally আমি পাই যাম 110 লগত আমি মাইনাস কৰি দিম 50, so 50 লগত 110 যেতিয়া আমি মাইনাস কৰি দিম, we'll finally get us 60 kilonewton per meter square, okay, right, 60 kilonewton per meter square। so আমাৰ correct answer to হৈ যাব 60 kilonewton per meter square, right? so আমাৰ correct answer to হৈ যাব 60 kilonewton per meter square। I think আপোনালোকে কুৱেশ্যনটো কেনেকৈ সলভ কৰে গম পালে। so আমি এতিয়া নেক্সট কুৱেশ্যনটো সলভ কৰিবলৈ আগবাঢ়িছো। নেক্সট কুৱেশ্যনটো আমাক কি সুধিছে, নেক্সট কুৱেশ্যন আমাক সুধিছে নেট আল্টিমেট বেয়াৰিং কেপাচিটি অফ এ সইল। নেট আল্টিমেট বেয়াৰিং 25 টি দিয়া আছে, ডেন্সিটি দিয়া আছে 1.73, সেফ বেয়াৰিং কেপাচিটিৰ যেটো ডেপথ দিয়া আছে 1 মিটাৰ। তো আমি উলিয়াব লাগে সেফ বেয়াৰিং কেপাচিটি, ফ্যাক্টৰ অফ সেফটি আমাক 2.5 দিয়া আছে। সো আমি কি কৰিম, বেসিক্যালি আমাক দিয়া আছে নেট আল্টিমেট বেয়াৰিং কেপাচিটিটো আমাক দিয়া আছে 25, ওকে। সো আমি 25 ৰ কি কৰিম, ফ্যাক্টৰ অফ সেফটি ডিভাইড কৰি দিম। we will divide factor of safety with net ultimate, and তাৰ লগত আমি কি প্লাস কৰি দিম, গামা দি আছে। this is the formula, right? so আমি 25 যেটো আমাৰ আল্টিমেট বেয়াৰিং কেপাচিটি আছিল নেট, তাৰ লগত ফ্যাক্টৰ অফ সেফটি 2.5 এ ডিভাইড কৰি দিলো, আৰু আমি গামাৰ ভ্যালুটো আমাক দিয়া আছে, গামাৰ ভ্যালুটো আমাক that is density 1.7 টন per meter square, আৰু আমাৰ df ৰ ভ্যালুটো আমাক কিমান দিয়া আছে 1 মিটাৰ। সো আপোনালোকে কোৱেশ্চনটো একবাৰ চাই লওক। সো আপনি স্ক্ৰিনশ্বট ৰাখি চাব পাৰে। সো আমাৰ সইলটো কি হৈছে, নেট আল্টিমেট বেয়াৰিং কেপাচিটি 25 দিয়া আছিল, ডেন্সিটি আমাৰ 1.7 টন per meter কিউব দিয়া আছিল, সেফ বেয়াৰিং কেপাচিটি 1 মিটাৰ দিয়া আছিল, আৰু ফ্যাক্টৰ অফ সেফটি 2.5 আছিল। গোটেইকেইটা প্যাৰামিটাৰ আমি ইউজ কৰিলো, আৰু we finally if you solve it will get 11.7 ton per meter square। so I think আপোনালোকে এইটো কুৱেশ্যনটো কেনেকৈ সলভ হৈছে গম পাইছে। সো আপোনালোকে কাইন্ডলি নোট কৰি ল'ব কেনেকৈ সলভ হৈছে এইবিলাক। সো in the next questionত আমি যাম। এতিয়া next questionত আমাক সুধিছে a saturated clay has a single drainage takes 4 years to attain 50% degree of consolidation, okay। যদি ডাবল ড্ৰেনেজ থাকে আৰু 50% ডিগ্ৰী অফ কনসলিডেশন attain কৰিবলৈ আমাক কিমান লাগিব সুধি আছে। সো if it is double drainage, so ইয়াতো 50%, ইয়াতো 50% degree of consolidation। আমি জানো degree of consolidation independent,
So আমি suppose ধৰি ললো degree of consolidation is CB/2, okay? CB/2 into, so time to আমাক 4 years দিয়া আছে, right? আৰু আমাৰ layer টো আমি ধৰি ললো suppose the single layer is H, so H square, this is the formula আমি equal কৰি দিব পাৰো, CB/2 এইফালে আমাক 15% দি আছে, CB/2 50% আমাক দিয়া আছে, কিন্তু আমাক লাগে t ৰ ভ্যালু, আমি ইয়াতে কৰি দিলো H/2 whole square because double drainage ইয়াত দিয়া আছে, so এই পাৰ্টটো আৰু এই পাৰ্টটো ইয়াত cancel গুচি গল, right? So H square ৰ লগত আমাৰ cancel গুচি গল H square, তো 4 থাকি গল, so আমি finally পাই গলো 4 equal to 40, so আমি 4 cancel গুচি যাব, so t ৰ ভ্যালুটো আমি কিমান পাই গলো 1 year. So I think আপোনালোকে বুজি পাইছে, যদি আপোনালোকে আগতে পঢ়িছে permeability যেটো time factor formula, that is CVT/H square, then obviously এই প্ৰবলেমটো একেবাৰে ইজি লাগিব, so এটো পাই আহি থাকে, in fact in GATE exam এনেকুৱা question দেখা পোৱা যায়. Question number 25 ত আমাক সুধিছে a soil sample has 0.5 its porosity will be close to, আমাক soil sample ৰ কি দিলে, আমাক soil sample ৰ void ratio দিলে, আমি এটা formula জানোই, so very easy formula we have, the formula is formula আমাক porosity লাগে, porosity n is nothing but আমি জানো E1 minus n আৰু E1 plus E, okay? So আমি E ৰ ভ্যালুটো জানো, E ৰ ভ্যালুটো আমি কিমান জানো, E ৰ ভ্যালুটো আমি জানো 0.5, right? So আমি পুট কৰি দিলো 0.5, so 1 plus 0.5 কৰি দিও, চাও কি আহে, so if you do it, so you will get 0.33, so আপোনালোকে যদি percentage লিখে then it is 33%, okay? 33%, so 33% will be the answer, okay? 33% will be the answer. So আপোনালোকে কেনেকৈ solve কৰিছে গম পাইছে, so question 25 ৰ option টো হৈ যাব D. So 26 ত আমাক সুধিছে the efficiency of a pile group, pile group or efficiency to কি হয়, will be always less than 100%, will be always more than 100%, মনত ৰাখিব pile group or efficiency to সদায় 100 ততকে বেছি হ'ব পাৰে, 100 ততকে কম হ'ব পাৰে, maybe less than 100% or more than 100%, okay? Question number 27 ত সুধিছে, question number 27 ত সুধিছে two footings, one is circular and other is square, are found on a surface on a purely cohesionless soil. The diameter of the circular footing is same as the side of the square footing. The ratio of their ultimate bearing, সেটো আপোনালোকে কৰি চাব, will get finally as a 3/4, okay? Question 28 ত সুধিছে which of the following correction is required while using standard penetration test value. যেতিয়া standard penetration value লো আমি overburden pressure correction to লব লাগে, dilatancy water table যেতিয়া encounter হৈ যায় তেতিয়া লব লাগে, ground water or influence to আমি চাব লাগিব, so all of the above is correct answer. Question number 29 ত সুধিছে which has a liquid limit of 40% and plasticity index of 20%, the plastic limit of soil is, so plastic limit is nothing but W, P is nothing but আমি কি কৰিম ইহতৰ difference to লৈ লও, so liquid limit minus plastic index, so we'll get 20%, okay? Next আমাক কৈছে the behavior of sand causes liquefaction during a earthquake largely depends, here is the liquefaction হয় soilor, so তাৰ main reason to হৈছে relative density, sandor relative density কাৰণে হয়, okay? Question number 31 ত সুধিছে swelling nature of a black cotton soil is preliminary due to, মনত ৰাখিব swelling nature টো আমাৰ clay mineralত মণ্টমৰলাইট নামৰ এটা mineral পোৱা যায়, যিটো basically it has high swelling capacity, high sinkage capacity, that's why it is an because of this black cotton soil বিলাকে বহুত swell কৰে, যাৰ কাৰণে ইয়াৰ ওপৰত structure কৰাটো বহুতে problematic হয়. Question number 32 to this for a local shear failure, what is the condition is phi is less than 28 degree, pi হৈ থাকে মনত ৰাখিব. Then question number 33 to this a soil having an angle of shearing resistance 30 degree, coefficient of active earth pressure, আমাক active earth pressure coefficient to আমাক সুধিছে, so active earth pressure এটা formula আছে 1 minus sin theta, okay? active earth pressure coefficient 1 plus sin theta, so আৰু যদি আমাৰ passive হয় তেতিয়া ওপৰত আমাৰ reverse হৈ যায়, ওপৰত হৈ যায় 1 plus sin phi, তলত হৈ যায় 1 minus sin phi, so আমাৰ sin ৰ ভ্যালুটো 30 ডিগ্ৰী দিয়া আছে 1 minus sin 30, right? আৰু এফালে আমি পাই গলো 1 plus sin 30, okay? so আমি finally যদি এটো কৰো, so 1 minus half sin 30 ভ্যালুটো half আৰু sin 30 ডিগ্ৰী ভ্যালুটো half, so আমি এটো যদি কৰো, so we'll finally get 1 minus half is nothing but half, আৰু এফালে আমি পাই যাম 3/2, so আমি 2 cancel গল,
So finally we will get the value as 1/3. I think like a question to answer gom paise ki hoy. So this is how we can solve this question. So ami ultimately value to 1/3 পাই গৈছো. Next আমাৰ question number 34 to দিছে relative soil is determined. So মনত ৰাখিব relative density to আমাৰ questionless soil কাৰণে হে applicable হয়, sand কাৰণে হে বা gravel কাৰণে হে it will applicable, not for clay. Next আমাৰ for fully saturated soil, degree of saturation. Degree of saturation is nothing but volume of water with respect to volume of voids. যদি fully saturation হৈ যায়, so volume of voids become volume of water and we get the value as 1. Option B is correct. 36 if a particular size of a particle is missing, so jodi eta particular size to missing thake, suppose 90 micron size is missing, that means amar eta well graded nohoy bostu to soil to, so eta gap thaki gol, that means we can say it as a gap graded soil. Okay, so question number 37 to this, a silty soil of a high compressibility is represented by the symbol. So high compressibility silty soil to ami MRA ami sil bujao, ase ami ki koru high compressibility bujao. Option D is the correct answer. Question number 38 to this, compaction ki hoy? Compaction is basically the rearrangement of the soil particle by dynamic pressures. And question 39 to this, the force of attraction between the individual particles of soil which keeps the soil particle bound together. Jeta duta soil particle mane same particle jeta attack kori rakhe, that force of attraction is known as cohesion. Okay, so last question, the dimensions of coefficient of permeability. Permeability unit to is a meter per second. So ami jodi dimension koru m or value to L, second or value to T, inverse 1. So option A is the correct answer. So these are 20 questions which are discussed APSC 2015 prelims question paper. So if you like my video, then please like, subscribe and share with friends. So that's all for today. Next part we will solve from the question number 41. Thank you.